Шупашкар хулинчи 52-мӗш ача-пӑча пахчинче иртнӗ уяв пирки тунтикун 19 сехет те 30 минутра эфира тухакан «Ҫӑлтӑрчӑк» кӑларӑмра ҫамрӑк журналистсем тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Малалла ытти хыпар патне таврӑнар. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑл ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта 70 ытла спектакль лартнӑ. Унсӑр пуҫне пьесӑсем ҫырнӑ, вырӑсла хайлавсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш халӑх артисчӗ Леонид Родионов ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ режиссерӑн аса илӳ каҫӗ пӗрле ӗҫленӗ артистсем, тус-тӑванӗсемпе ӑна хисеплекен ҫынсем пухӑнчӗҫ. Режиссер, драматург, Чӑваш АССР халӑх артисчӗ, РСФСР искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Станиславский ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Самар облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ Леонид Родионов ӗмӗр тӑршшӗпех чӑваш театрӗ тивӗҫлӗ шайра пултӑр тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Никанор вӑл пирӗн чӑваш театрӗн чӑннипе те питӗ пысӑк режиссер. Вӑл ГИТИСра Мускавра ятарласа профессиллӗ аслӑ пӗлӳ илекен режиссерсенчен пӗри. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланичченех Константин Иванович Ивановпа пӗрле кайса ГИТИСа вӗренсе тухса чӑваш театрне таврӑннӑ режиссерсем. Чӑваш театрӗ ун хыҫҫӑн чӑнах та сывласа илнӗ, ма тесессӗн шӑп ҫав вӑхӑтра 47-мӗш ҫулта вӗсемпе пӗрле чӑваш театрне ГИТИСран чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ студийӗ килнӗ. Леонид Родионов 70 ытла спектакль лартма пултарнӑ. Шекспирӑн «Отеллине», Гоголӗн «Ревизорне», Островскин «Вӑрманне», Шолоховӑн «Уҫнӑ ҫеремне», Константин Ивановӑн «Нарспине», Ҫемен Элкерӗн «Хӗн-хур айӗнче» хайлавне тата ыттине те чӑваш театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Терентьевӑн «Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ» спектакльшӗн вӑл Станиславский ячӗллӗ Раҫҫей патшалӑх премине те тивӗҫнӗ. Аса илӳ каҫӗнче театра пуҫтарӑннӑ кашни ҫынах Леонид Родионовӑн пултарулӑхне, ырӑ чунне палӑртрӗ. Нумай артистшӑн вӑл ӗҫтеш те, вӗрентекен те пулнӑ. Чи пӗрремӗш аса килет вӑл пирӗн пата Ленинграда пыни. Эпир вӗреннӗ чухне 70-мӗш ҫулсенче пирӗн пата Ленинграда пынӑ. Ку театрта вӑл ун чухне главный режиссер. Ҫавӑнпа та эпир куҫсене чарса пӑхатпӑр, ҫак пире ертсе пыраканни вӑт-ха эпир Шупашкара таврӑнсан тесе. Вӑл ҫав аса килет. Халь те куҫ умӗнче. Вӑл яланах питӗ кӑмӑллӑ пулса. Ӗҫленӗ чухне те ҫакӑнта килсессӗн те, 72-мӗш ҫулта килсессӗн те вӑл питӗ артистсене ҫав тери юрататчӗ. Нихҫан та сас хӑпартни те пулман. ГИТИСра Мускавра пиртен маларах вӗреннӗ. Ҫавӑнпа эпир Мускавра тӗл пулман. Кунта килсен вара, паллах ӗнтӗ, театрта ӗҫлеме пуҫласан ҫывӑх паллашса, мӗнле калас, ҫанна тавӑрса ӗҫлеме пуҫланӑ. Мана малтан ачапча ролӗсем ҫеҫ шанса паратчӗҫ. Пысӑк рольсем нихҫан та шанса паман. Ҫавӑнпа та эп хама телейлӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ачасенчен пуҫланӑ та кайран вара чӑн-чӑн сӑнарсем тума пуҫланӑ. Леонид Никонорович яланах ҫавӑн пек калатчӗ. Эс пултаран, эс тӑван, эс маттур. Вот ҫавӑн пек хавхалантаратчӗ. Леонид Родионовӑн пьесисем чӑваш драматургийӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Унӑн 10 ытла ӗҫне театр сцени ҫине кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех вӗсене кӗнекен те пичетленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.